3 expressions, la cuisine, c'est aux petits oignons. Va te faire cuire un œuf. On dit ça à quelqu'un pour qu'il nous laisse tranquilles. Se vendre comme des petits pains. C'est pour parler de quelque chose qui se vend très facilement. C'est aux petits oignons. C'est pour décrire un travail impeccable et soigné.